Anjing ini kayaknya habis berburu guys, atau habis berantem. Lihat sampai wajahnya berdarah-darah gitu. Tapi anjing ini gak ada telinganya guys. Dipotong sama majikannya waktu masih bayi. Katanya biar lebih gesit dalam pertempuran guys. Makanya badannya dipasangin tali besi yang ada paku tajamnya. Di lehernya juga dipasangin tali besi yang ada pakunya. Karena kalau lagi tempur sama serigala itu ngincarnya leher guys. Anjing itu besar juga ya. Wah, bisa segede himar. Tingginya bisa nyampe 1 meter tuh. Bentar, tadi itu apa ya? Ada yang